Witamy Państwa w sklepie eMarket. Dzisiaj chcieliśmy Państwu przedstawić monitor LG Flatron LCD W1934S. W opakowaniu znajdziemy monitor, części do podstawki, kabel DSAP oraz kabel zasilający, a także instrukcję obsługi oraz płytę ze sterownikami. Możliwość pochylenia ekranu ułatwia odpowiednie ustawienie monitora na biurku lub powieszenie na ścianie. LG W1934S to 19-calowy kolorowy monitor LCD z panoramiczną matrycą typu TFT-TN o wielkości plamki 285 000 mm. Monitor LG W1934S posiada funkcję format 4:3 w panoramie, która konwertuje źródła w formacie 4:3 na szerokopasmowy format bez zniekształceń. Obsługuje analogowy sygnał typu RGB poprzez 15-pinowe złącze DSAP. Urządzenie posiada czas reakcji matrycy 5 ms, co eliminuje zmurzenie podczas oglądania tzw. szybkich scen występujących w filmach akcji i grach. Przy rozdzielczości pracy 1440 na 900 pikseli częstotliwość odświeżania wynosi 60 Hz. Kontrast 1000:1 i jasność 300 CD zapewniają ostry i wyraźny obraz. Monitor jest przystosowany do obsługi zaawansowanego wizualnie i wymagającego systemu Windows Vista. Dziękujemy Państwu za obejrzenie krótkiego filmu o monitorze LG Flatron LCD W1934S. Zapraszamy na stronę www.emarket.pl.